Member KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, oras po alas 7:35 ninaga. Ang hapot, dainin maraot sa paghapot. Dainin pagbabawal sa paghapot. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga ni ang hapot naan? Ngunyan, uya ang hapot. Mga tugang nagwawara-wara da tabi ang bagas na iyo mga tugang an dapat na may pabakal sa merkado katakod kang direktiba kan presidente nyato asen secretary kan Department of Agriculture na ang regular milled rice 41 pesos, ang well milled rice dapat tabi 45 pesos. Ang sabi, nagwawara-wara da tabi ini, ha? Nagwawara-wara da tabi ini, mga tugang na bagas da iningon yan, ha? Dahil sabi kan ibang mga negosyante, nagwawara-wara man da tabi sa supply, ay paano na sunatawanan ki asistensya kan DSWD, ha? Paano na? Ano ang nangyari ta nagwawara-wara ini, ha? Aramon ta daw mga tugang ang detalye kaiyan duman sa kay Jimmy na salita. May nakaoron tabi siyang mga negosyante. Ha? Diyan po mga tugang sa Manuaan kan Kamalik. Alas 7:37 nin pag-aaga. Jim, good morning Jim. Ano nangyari dyan? Yes, BP maray na aga sa mga parantabay. Isyong bagas manggiraray kita ngunyan dahil lanta digdi sa Kamalig, apira kan si vlog na validation kan lokal na gobyerno ta pinaigot digdi kan lokal na gobyerno sa pamamayo ni Mayor Kaloy Baldo monitoring sa pamresyohan kan bagas may price cap baga kay ni kan nagtalikod na daw na binanderan gobyerno katabang ang DTI sa monitoring. Kita mismo nag-monitor man si vlog. Igwa kita ning napag-araman ng mga paratinda na ang clamor ninda nagninegosyo sinda kulang na nagdi-deliver sa sinda ki bagas kita nagsara tawara man niya kami paninda anday masabutan kung natatabiglaan ini tabi BP yaw digdi si Mayor Kaloy Baldo ta emergency nagpa-meeting ini kaso hapon tinapon so NFA ta nganing mag-disenyo nina mga lakdang paagi ta baka maging mahiwasan na problema ini sa mga maabot na mga aldaw. Yan, BP, Mayor, good morning po. Sa ibong nalinya si BP Henry Sangkor sa DCGP. Hello Mayor, good morning Tabi. Maray na agad Tabi, BP Henry. Yes po Mayor. Salamat Tabi sa oras mo sa DCGB. Ano po ining baretang nakuha? Mina nagwara-wara po ang regular and well-milled rice dyan po sa munisipyo kan Kamalig? Po, last week po, nagkuha po kaming team na ma-monitor sa mga market may available na supig ko kani kang gobyerno na 41 so regular and 45 so well milled na bagas. Opo. Then nung Lunes, report sa kuya so mga nag-ikot wara-wara na ang bagas. Opo. Sabi nila dahil naman makabenta sa mga paratyenda ta dyan kibagas ki 41 and 45 tawara naman ki supply. Ayo po ang naging kakay kaso udma nagpa-meeting po kita kang monitoring team pati na po so yung po so NFA, so DTI, so taga DA, then yung PNP, so mga membro po sa price squad natin monitoring yung po duman ay yun nga ni nailawas. So, sabi ko, even pag-aon training saraday na paratinda, kung wala naman tititinda, wala naman kitang maginibukan eh. Yes, yan ang problema. Ano? Paano na po nagwara-wara sa supply na dapat itindakan mga retailers dyan? Wara na po da supply sa mga nagdadara sa inda. Ini pong nagdadara sa inda, mga tama ba ang pagka? Ano ini, di ba? Of course, private businessmen ini.
Iyo po, iyo po. Oh, sa Iyo po puta- ang nangyayari po kani. Opo, saan po sinda yun nagkukatabi? Salbay o may luwas ka nalbay? sindo dyan sa Kamalig. Oo. Sa rong bodega, nagbebenta. Opo. Sako sa per sako. Dahil man po nagre-retail itong tindahan na to. Iyo. Pero siya ba, siguro, sa iba man. Iyo po. Well, usually, ang sendang source, local man sana sa Albay po hali, ano? Iyo po, usually, albay po. Oh, okay. So, kung wara na sa regular or well-milled rice, ano po your sa mga ibang abing mong alkalde, may naaraman ka man po nagaris parehong sitwasyon? Actually, po niya malawas kani na problema. Opo. Na-monitor sa lang tulos, kasi rin kanina ang sitwasyon. Malamang sa ibang munisipyo, yun naman po. Mhm. Kaya gani po, ngunyan, masurat po kami sa NFA, Mhm. para kung sakali, tugutan po kita kang NFA kung may bagas lang naman ang NFA para po lumuwas ang stock ang mga private sector, Mhm. magkuha na lugod o magtinda din naman ang LGU duman sa tamang presyo. Yan. O kung bako yor, giritugutan sa LGU na magpaluwas ki bagas na hali sa NFA, di ba? Iyo po, Pwede yan? masurat po kami ngunyan, matawag kan reason. Mm. Tapos sabi ko na duman sa taga-NFA, Oo. na i-elevate niya ini sa taas. Yan, opo. Dapat magdesisyon sa central office. Kung nangyari po andyan sa Kamalig, pwedeng nangyari sa ibang parte mangyayari sa ibang parte ng Pilipinas ini. Actually, sa mga nakaging taon, siguro 10 years ago, ginibo na ini po ang mga LGU na nagbenta po ang LGU. Ibagas para available lang po ang bagas sa merkado. Iyo ano? Ano daw po tagad na ubos ang supply sa supplier maninda ining mga retailers ta? Iyo po ang data makuhang rason. Oho. Siguro, may mga kuha naman po, pabaga, may mga intelligence one pa. Baka pwedeng gamitin digdi. Iyo gan. Di ba? May Bako monitor. Oo, bako man na ngayon nagduda kita ko di, may ini posibilidad man sa na ini. May posibilidad pong dain na talaga o baka may posibilidad pigtatago o subagas. O sa paroy. Baka Sa artificial bagas. shortage lang ini. Yan. Baka artificial shortage yan. Pero kung artificial shortage yan, wala po sa iling mo, di ba? Di daw yun maka-apekto ni isang gusto kang presidente na dapat dakol ang baratong maga sa merkado? Yun na nga rin ang problema. Kaya dapat nga ni, tugutan na ang LGU na magbenta. Yan. Sabi mi nga ni, duman sa mga satellite market ni, so LGU magbenta duman. Para may mabakalan sana sa mga tao, siguro makokontrol man ini. Oho. Kung kada pamilya, tawan taki parang access card. Opo. Tayo na bagayor. Ngunyan bagas yun, sige man ang bakal kiparoy, di ba? Baka may Ayun na dakulitan nga ni. supply ni bagas. Okay, so Kaya yan po sana, na. tugutan Oo. po ang LGU. Opo. So yan po na hiling doon tabi mayor na solusyon, ano, sa problema. Iyon po, sa sarong solusyon, tag-inibo na po ini. Iyo. So, alkalde na po ako kanina, nag-ibo naman ini na siring kaning sitwasyon. Okay. Mga pirang simana na tabi yor nagwara-wara ng supply, kang bagas na ini. Ngunya na simana pa lang po, siguro nung Friday, Opo. tapos nung monitor nung Monday, nag-report sa kuya na may wara-wara na. Kaya siguro baka sa iba, napigpapapicturean ko baga, Oho. sa tindahan. Kaya kapag yaw sa mga monitoring, tagikag sa presyo. Yeah. Kung na, aliyo naman sa presyo. Kumbaga, tama po ang napigigibo mo. Taka mo, baga, tinawan ng kimandato na i-monitor ini ang LGU, di ba? Local Price Monitoring Iyo po, Council. iyo po. Okay, so Kaya kung... everyday kami nagmo-monitor. Opo. So kung dahil na po yan your na wild mill rice and regular rice, manggura na po ang kari yan na premium rice yan po sa Saudan Nindo, kamo sa Kamalig. Masubra ng 50 Ang kilo kan sa ang mga kilo kang bagas. premium rice, ano? Mm. Pangyari. Inang tunay na pangyari sa maabakano. Ito talaga ang problema. Pero kung gusto talaga nindang, kung may artificial, kuha lang naman, shortage, Opo. tugutan na kang NFA, kang national government na magbenta ang mga LGU. Yes. Kaya nga niya, nirulawasin inda. Yes. Oh, iyo baga. Di ka mayor ki naka-schedule na meeting sa Mayor's League? Baka may organisasyon ka mo?
Wala pa po. Dahil paano? Pwede ko pero matukan nito kanya-kanya sa... man na LGU nagkukuha man, may mga team naman. Oo. Siguro maluwas po yan. Iyo. Then, sana makabot na naman sa taas. Iyo baga. Tinaramata naman po sa Representative Big NFA. Iyo baga. Inakan DA. Yes. Takot artificial man ang gadang, baka pwede iluwas sa paro. Hindi, baka ini pa yun bagas, baka ini pa yun ang chance na magbarato pa ang commercial rice, di ba? Na may baratong Ayun initi na nga rice. Kung So, bako sabi ko ibalik. man, kung bako ini artificial man, kung talagang may shortage, Oho. siguro makuha naman ang NFA, so National Irrigation, na baka may isala sa mga implementation ng program Okay. na maliwanagan naman kita ko ta. Oo. Baka pwedeng ibalik kang NFA so mandato ni kang inot. Kampanon baga na dahil pa so otong rice tarification do baga mayor. Pag mahal ang baga sa merkado, so NFA baga may NFA rice baga kita ka ito na nagluwas sa merkado, di ba? Iyo po, nakuha ko na yan. May Oo. po ako ka, nagbenta na kami kaan. Yes. Opo. Okay, Mayor Kaloy, salamaton pong maray sa oras mo tabi digdi sa DCGB. Salamat, Abi BP Henry. Opo. Jim. So yan tabi BP. Yan inot digdi sa banwan kan kamalig na obserbaran ta. Ako sa Araw, lingkod, daw, Jimmy. May masunod ka na munisipyo Sigwa dyan sa kada area mo. sa ibang munisipyo Ligaspi sa mga syudad monitor i-monitor niya to nita. Natural Iyo. ko na source kan supply kan mga bagas digdi sa Albay. Oho. Natural ba ko man sa nakamaligan apektado? Correct. Iyo baga. Tama yan. Anyway, Oo. digdi sa third Iyan, district Jimmy, maaraman ko ng ibang alkalde. Arog kahigos ni Mayor Kaloy. Di ba? Si Mayor, kumbaga, inot sa gabo, sa kaswapon, emergency call tulos, Iyo, pinapod-apon so. Ang gabos bagang LGU, inordinan yan kan DILG, Agriculture and DTI na dapat mag-give local price monitoring council o group, local price monitoring Yeah. para ma-check yan. Ngunyan, dahilan sa trabahong yan, na double check talaga kan lokal na gobyerno kang kamalig na wara-wara so bagas dyan sa lokal sa munisipyo. Ay, Ay, kan, nako. ako mismo na hiling ko ang sitwasyon. Hindi ko ako nakahuro ng mga paratsinda. Yes, Anyway, yes. Aha. may mga big rice supplier digdi privado. Pasyaran ko BP kung ano ang rason mananggad kung natotoo na Sige ikaw ang daw. shortage o dae. Iyo. Siyempre, bataan sa presidente baga nagsabi na dahil manda kita nagtutubot siya, nakul kitang supply ki bagas tigdi sa Pilipinas ngunyan, may imported na, may locally produced pa na bagas. Okay? Aber daw. So, yan, BP. Buwi naman. Preskong istorya na bako magayon ini pag nagkataon magparalala, hiwas ini. Iyan ang bako magayon ng mga barita na maabot impending problem niya to, BP. Kung ano bagas na magwawara-wara. Yes. Iyan, BP. Sa to yung mga dagdag information with Mayor Kaloy Baldo kan Kamaligalbay. Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat, Jimmy! Mga tugang Henry Maceda po, ang lalaking hindi inuumaga, dahil pong personalan, kita po maghapot lang. Mga kahapotan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungda. Ini po ang hapot sa DCGB. Ang hapot, napano iyan? Di ba? Napano mga tugang tanagkulang nawara dyan sa kamalig, ano? Dahil pamanggitang konklusyon, mga tugang na ini, araw ka ng sitwasyon sa buong Albay. Tang nakadiskubre si Mayor Kaloy Baldo Pamansana. So mga rice retailers niya, mga tugang, pinamonitor niya, susog sa local government units, kang pinamonitor niya po ang sitwasyon, wara ngaya kibagas. Napasain subagas. Di ba? Rumdumunta, mga tugang na an ibang mga rice retailers, bako man gabos, susog duman sa naging validasyon, mga tugang kan DTI, sinda po mga tugang nakareceive nin per manggura nung ani ito. Susendang subsidy 15,000 ito. 15,000 pesos, ha? Nakareceive sinda mga tugang ki 15,000 pesos subsidy. Di ba? Ngunyan, kung dahil sabi baga kan mga enot, tinabangan kan gobyerno ining mga rice retailers lugi
Ang hapot ngunyan, nabalidate na kung ang gabos na mga natawanan mga tugang kang 15,000 pesos, nagtinda ki 41 hanggang 45 pesos per kilo. Diba? Iyan ang hapot. Tabi, ha? Iyan mga tugang tabi ang hapot na dapat ilingon. Kaya, gari may problema talaga. Ano daw man ang gadkon? Ba't sabi ni Senador Chis Escudero, sabi ni Senador Chis Escudero, tabi, mga tugang, ano ini, sabi ni Senador Chis Escudero, ano daw dako ng presidente, kadakulon man na ako, di ba? Kadakul man kaya aki, pigigibo na mga tugang ang presidente, ano daw databi kung ang presidente magdesignar na nin permanenteng na matutok dyan mga tugang sa problema ta sa bagas, tabi sa tuya, tabi na nasyon, I mean sa bilog na nasyon. Concurrent baga, mga tugang na concurrent baga na sekretary ang presidente ta sa Department of Agriculture. Iyan ang kwanta, iyan ang ano iyan mga tugang ang dapat na ilingon nyato tabi. Ungon yan, kung ining nangyari sa Kamalig, mangyayari dyan sa ibang mga munisipyo, sa ibang parte kang Pilipinas, tabi, mga tugang, ano mangyayari? Ano mangyayari? Tabi, mga tugang may kinaraman dyan. Diba? It defeats the purpose. Bata, sana artificial shortage man sana gayud ini, ando baka artificial or whatever. Di, kung artificial yan, di kina kung arog ka na ba, ang makon yan, ha? Ano ini, dapat may gigibon aksyon. Bako man lang tabi, migo si Mayor Baldo ang nakadiscovery, nainot na si Presidente Bongbong, nainot na ni Presidente Bongbong. Nainot na dang na-discover ni Presidente Bongbong Marcos. O tama man. Ang 41 kilo na rice, maski ayam, day makaon. Ay sus, grabe. O ni baga may reaction no. Ang 41 na kilo dang bagas, duwang numero ini. Maski nga, talaga, ako talaga pigaanap ko ini. Ang 41 na kilo kang bagas na yaon sa saudan, day makaon kimaray. Asisay po dyan, ang apera kayo ng texter ta, sisay tabi ang naka-experience dyan sa Indo, ay napangyari sa Maabaka. O happy birthday muna kay Sir Dan, ang satuya mga tugang nakuan na ano ni, apod kayo ni, ang Division Superintendent, mga tugang kang kuan, kan Legazpi City, no, si Sir Dan Despi, happy birthday, sabi po yan ni Sir Santi Aranya, pinarwad sa kuya niya na aga ang greetings tabi mga tugang kay Superintendent Despi. Schools Division Superintendent Danilo Estepona Despi, yan siya po mga tugang ang supervisor sa Legazpi. Okay, Henry, good morning. Digdi, sandali lang. May reaction. Hello, good morning. Migo, good morning. Good morning, Migo. Oo. Pwede mang Migo na sa local produce ng mga rice. Dahil nailuwas nga sa Albay, pinigi sa Bicol. Nganing, baro to ba yun? Oo. Iyo mananggad, ano? Iyo mananggad. Buda, may naraman nga niya ako, Migo, nasabi sa rapo-rapo, dahil magi 41 hanggang 45 kilong bagas. Sa siyempre, ba? Kung may nagdadanggo niya ng mga taga-rapo-rapo, text daw tabi nindo kami. Kaya kung kumbaga sana, makontrol na rin, di kaya mag-sustain ang mga producer na rin din bagas. Yes. Yes. Nganing, kumbaga sana, di ba,
malang mo sa ibang lugar man. Oho. Ano sa ibang lugar na yung mga rice field, ano? Iyo baga. May sunod din nimigong ko niyan, problema ba kang gobyerno? Actually, yun man talaga. Na nagsushort kita sa bagas, kung nata. Oo. Nakaito baga ang Pilipinas, yung kaya... Rice producer kita ka mapanahon. Manungod sa kung paano pag ano ka mga klaseng bagas, yung magang ire sa Laguna. Inda ako makabalik pa amigo ta. Siguro kay pang halawig ka na laban bago makabalik ito na ang Pilipinas saro sa number 1 producer kibagas maski sa Asia sana, Southeast Asia. Ade, daw na kita kang Vietnam. Kumaga, sa mga picture, Taiwan, nagkukuha na kita kibagas duman. Ano nangyari sa tuya? maestro lugod, nagluya na. Nangga. Yes. Di ba? Here we go. Okay, thank you, Migo. Salamat, Salamat. Di ba? Halawig na laban yan, mga tugang kung kita maplano na ngayon. May baliktan pagiging rice producer ta sa Southeast Asia. Halawig ang laban. Ang line ko, kung nata, pigtutuyo yan kan mga kontra kay BBM, tapi subukan siya kung paano niya mapababa ang presyo kan bagas. Pero dahil man kayo kinaging statement namang ang presidente, buda tabi ang agriculture o mga sen man na, maski mga taga, uyan bagang mga taga, so mga taga, dahil man baga statement kayo ni, so Bureau of Customs, so NBI, na nag-irim, dahil man statement kayo ni, na may nagtutuyo ka yan, buda, kung may nagtutuyo ka yan, kaya yan hanapon kan gobyerno, na, yaw, di ba? Di ba? O ta, pigutuyo dakan mga anti-BBM. Pero kung pigutuyo ini ko ta, nata, dahil lamang kitaramon ka ng presidente sa mga interview, dahil kitaramon mga tugang ining mga investigating agency, so man nag-imbestiga, wala man sinda sinabi na pigutuyo kan mga kontra kay BBM. Di ba? Hindi kung may ako da kung nadangog, kung may nadangog ka mo. Di ba, buda? Kung pigutuyo man iyan, mga tugang kan mga kontra kay Marcos, kay BBM, I do not know, ako ang tuyo-tuyohon mo akong presidente, yaon bag ang resources sa iya bilang presidente kang Pilipinas, natada niya ipahanap ang mga salbatanang mga rice saboteurs. Di ba? Natada niya ipahanap yan, karasuhan ang gabos na yan. O, kadakul baga kan pig-raid mga tugang na mga kwan, kadakol kang pig-raid na mga, ano nga nang apod ka ito? Mga, ano apod ka? Susarayan baga kang bagas? Bodega? Man, kansarong si Mana, pasan ako napipakasuhan pa sana. O, pipakasuhan pa sana. Ina nga, kung nakasuhan na, o, yung bagang resources sa gobyerno, pwede mong sugun ang gabos na imbestigaran, darakopon ining mga sarawayo na ini na nagtatago kibagas, natalay nagigibo. Aw ano na. Diba? Something is wrong sa iling ko. Sa iling ko, something is wrong sa liderato. Bako lang duman sa taas, pati digdi sa baba, mga tugang pag-abot sa rice agriculture management, I do not know. Hiling ko man sana po yan. Opinion ko iyan. Pwedeng iba man pong opinion nindo. Pero di ba, alibama kung nga pigasautan mo na may nasa likod ka ini, na cartel, ika para tarambay ka sa mga senador, may cartel, may hoarding, sabi ni Sebastian, daing cartel. Kung igwaman, natalay mo gigamit ang gabos na resources kan gobyerno, imbestigaran yang karasuan yan, itukhang yan. Iyan ang hapot. Di ba? Di ba? Ay, kung sala ako. Baka sala ako sa naisip ko. Di ba? Yan ang resources mo. Dahil man, mga sarawayon ka muna. Relato ba yan? Di ba? Ano nang... Oh, hello, good morning. Hello. Morning, ma'am. Good morning, sir. Yes. Natagigibo na naman ang politika. Hindi. Ata iyo na nga ni Ata, economy ang... Tapos, kahit tumaling panahon, so presidente na kagibo kikapsol, eh man dapat kasuhan. Nyan. O baga, yaon na resources sa imo gabos. Ano paano dahil nakakamubon ining mga kuna ini mga politiko sa politiko. Move na ka mo, baka ang problema. Yan, exactly. Problema, ang bagas, ano rason. Tapos, different factors
yan, may nag-hoard, may nagtatago. So mga may kwartaman, nagpapasiguro kibagas. Iyo, siyempre, magutom. Ako dati, halimbawa, nagmamakalsa na ako 3 kilo, 5 kilo. O yan, doon sa ako, pasiguro na ako. Nyan, yun ang gan. Oh, Matago so, ka. ang nangyayari, there is an artificial shortage. Yes, yes. Oh, tapos yung mga yung mga bagasan dyan, itago ngayon, diba niya magmahal-mahal di, at least mas dako lang kita ta. Iyo. Dakulo na factors. Tapos si BBM naman, Diyos ko, ano na iya? Oo. Diyos ko, ang dipicil po, lahat, dapat, iliwan sa pinaka, anong rason ka ini, o? Puna, you are the president. Iyo baga. You're the president of all the agencies sa gobyerno. You also NBI. Yaon You also mo. Department of Exactly. Justice. You also PNP. Kamusta sana? At your beck and call. Di mo mapahanap sa warehouse kanina. Ano nga sa warehouse na apod kayo na nagkakaburuksan maski kung may nagtatago dyan. Yes. Tapos si Say nasa poder. Iyan ang apot. Oo, yan ang rapot. Kung ako gusto kong kabagsakon si Bibi Marcos. ang halimbawa, di ba ako sa puder? Correct baga. Gaya ko ka nagduman sa gira, nagda ako, nail cutter. Yeah. Eksakto. Ano ba yan, sir? Pakauya, paano na pa ako na mamahay? Ay, madam, inumin tabing tubig na malipot na. Masarong baso sana, ha? Iyo po, inuman mo, ha? Thank you, Okay, salamat. bye-bye. Iyan bigyan para tataram ko ba yan ang, ay, paano nga yan? Gigibo kan mga minagibo silang istorya para dahil maipit ang mga nakatuko dyan sa pwesto. Di ba? At ako, yan sa ibang gabos na resources, dahil mo, pag nadako po, latuban salbatan, sarawayon ka. Di ba? Latuba yan ang kondisyon mga nagpapasaway na yun sa pagkartel o may hoarding na ang kibagas. Ikang yudimon ka, pigpapasupgan mong liderato kung salbatana ka, paulo ba dyan sa kan? Lato sa papaili ki kaso, ang ganing iparid mo ang gapo. Ikang presidente, ay nako. Hello, good morning. Good morning, Bibi. Morning. Ang problema kang Pilipinas, simple yun masala. Para hindi ko magabat-gabat, ano yung Pilipinas eh? Nagkaragawa na nga ni kan, ano ito, suwinugtak na ulang? Ano ito? So, floating barrier. Floating barrier. Nagkaragawa na ba? Nagburulutan na baga? Bugtakan kan China, bulnoton kan Pilipinas. Puro tulong kan Pilipinas. Pagka puro tulong kan Pilipinas, pumpuro naman kan Chinese. Pinugtong naman. Unload yung Pilipinas. Awinda. Saralduhan. Ano ba ngayon, Bibi? Opo. Ano yun ang kontinuar? Districto. Una, tama mo sa ramon ni Madam, nadawin ko na naman, umao naman ako. Magayon bagaan. Magayon ang bagaan mga pamugtak niya kan tataramon niya, reaksyon niya. Di ba? Yung baga, magayon mo Ang magayong kutakan, intirong budiga bukasan. Yan. Halimbawa, nangyayari na sa Albay. Kung intirong distrito ka na Albay, uwan, pabakalan ka sa tamang presyo. Yan ang magayong warning, sample, follow-up. Yes. Then, ang dapat gibuong ng presidente. Ang presidente, matuman na ngayon matrabaho, kimaray. Masugo ka man sana. Para matugal ka. Patugal ka man sana. Yung masanatabi. Sige sir, salamat to naman ay, di ba? Tama ito para ka matugal. Unless mga tugang may pigaproteran. Di ba? Sabi kan texter tama ngaya sidigong weak, mahina. Yung manang dahiling ko na sinabi ni Digong sa National Television, weak ngaya. Abo nga ako kaya magiging weak leader ngaya. Hello? Hello. Yes. Good morning po. Morning, ma'am. Kaya nga sa kakulangan ng bigas, sa paggugutuman ng Pilipino, pati dollar, kinakain na. Oo nga, ano?
Kudotong ko ini si madam na pinaugma mo naman ako ngunya na aga. Kaya grabe ng pagtiyo sa Pilipinas. Tapos nga dolyar ngunya. Pigkakao na. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. RightMed. Pag may check, that's the right one. The right one is RightMed. Join na sa Genericard Loyalty Program. Punta na sa Generica Drugstore at mag-register for free. See posters and print ads for details. Plemex Forte. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Mommies! Nagbabalik na ang EQ and Genius Kiddie Fun Time Redemption Promo. At dahil partners tayo in celebrating babies' milestones, bibigyan namin kayo ng mga special na papremyo this year. Just collect empty wrappers of EQ Dry, EQ Pants, EQ Plus, and Genius Premium Pants to earn points and get cute prizes. Make eating time more exciting with a bamboo dish set. Make playing more fun with a foldable playmat. Or make learning more enjoyable with a 3-in-1 kiddie table and chair set. Gawing mas fun ang pag-achieve ng milestones ni baby with EQ and Genius Kiddie Fun Time Promo. Submission of entries is valid from September 1 to November 30, 2023, and prizes can be redeemed until January 31, 2024. For more details, visit eqdiapers.com.ph or our Facebook page. Promo valid from September 1 to November 30, 2023. Per DTI Fair Trade Permit Number 170438, Series of 2023. Gawing mas fun ang pag-achieve ng milestone ni baby with EQ and Genius Kiddie Fun Time Promo. Diarrhea? Tagal sa banyo! Sa Diatabs, tapos ang diarrhea. Basta diarrhea. Sulit sa bilis ang Diatabs. 750 SRP lang. 2 capsules work in as fast as 1 hour. Alagang Unilab yan. Loperamide is a generic name of Diatabs. If symptoms persist, consult your doctor. Tabo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule in Syrup. Gibo sa natural na lagundi. Plemex. Basta lagundi. Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tabo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule in Syrup. Gibo sa natural na lagundi. Plemex. Basta lagundi. Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. First time magnamit ng Red Horse Dre. First time masiramon urutruhon grabe. First time enot mong namit ikwatulo sipa masiram. Astig ito, wow, wow, wow. Red Horse Beer, lakas ng sarap, lakas ng tama. Red Horse Extra Strong, the number 1 beer, ito ang tama. Drink responsibly. Sa lakas ng sarap at tama, lakas makasulit ng Red Horse Beer. Drink responsibly. Whatever the event may be, we cater it all. Bicol Food Delights Catering Services and Function Halls, the perfect events hall you wish to have. We cater to your needs, such as food, catering service, venue, event coordination, event styling, event host, party clowns, and more. We also offer grazing table services as delightful and sumptuous addition to your events. Try our best-selling menus: baked lasagna, creamy carbonara, baby back ribs, lechon kawali express, buttered chili pork, and BFD fried chicken. Also try our crispy dinuguan, baked spare ribs, beef salpicao, beef stroganoff, chicken galantina, and hot prawn salad. Bicol Food Delights Catering Services. Visit us at the 2nd floor, Purok 2, Barriada, Barangay 38, Gogon, Legazpi City, or call or text at 0919-094-2572 or 0927-353-4407 or 0977-029-2404. Bicol Food Delights, your people's taste delight. Love with all your heart, but see with both your eyes. Have them checked at EO Executive Optical, expert eye care, state-of-the-art facilities. Bea Alonzo po for EO Executive Optical. Love your eyes. Love with all your heart, but see with both your eyes. Have them checked at EO Executive Optical, expert eye care, state-of-the-art facilities. Bea Alonzo po for EO Executive Optical. Love your eyes. Come visit EO Executive Optical with branches in SM City Legazpi, Pacific Mall Legazpi, Centro Mall Pulangi, and SM Sorsogon. EO, love your eyes. Ito po si Coco Martin at ang bili ni Lola, huwag mayang magtanong at hanapin ang check. Hanapin ang check ng RightMed. Hanapin ang check ng RightMed. Pag may check, that's RightMed.
If symptoms persist, consult your doctor. Ipinagdiriwang tuwing ika-26 ng Setyembre ang World Environment Health Day. Protektahan ang kapaligiran para sa ating kalusugan araw-araw. Paalala mula sa inyong Department of Health Bicol, Center for Health Development. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, puro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, puro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Catriona Gray, do you believe sa 1250 SRP, sulit ang Myra E? I believe that for only $12.50 every day, with proper diet and exercise, Myra E works from inside. Helps give me a healthy glow outside na kitang-kita. For only $12.50, mas confident ka na to face the world. I can't believe it! Sulit no? Try na! D-alpha tocopherol vitamin E is the generic name of Myra E. Nay, supli niyo po. Ito na lang ba? May check-up pa ako. Masakit po talaga ngayon. Maginhawang araw, Dimples Romana po. Nay, hindi naman dapat masakit ang magkasakit. Sa Generica Drugstore, may ginhawa sa Plus Services. May scheduled libreng konsulta with our partner doctors. Malaking tipid. Ay, salamat. Yan ang ginhawa. Ramdam sa lahat ng Generica Drugstores nationwide. Ginhawang Generica para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. Join na sa GeneriCard Loyalty Program. Punta na sa Generica Drugstore at mag-register for free. See posters and print ads for details. This is ang Surf Bar New Look na! Pula, puti, ha! Power pula, surf yan, power puti. Surf yan, ang power ng surf bars, ang galing-galing. Power pula, surf yan, power puti. Baret ang gustong-gusto mo, may power galing. Surf Bar New Look na! May active clean pa! Presyong wais pa rin! Surf yan! Pabili ng vitamin C, yung abot kaya ha. Tsaka gawang Unilab. Ma'am, United Home C-Tab. United Home C-Tab. Abot tayong vitamin C na gawa ng Unilab. May sukli ka pa. Unilab yan. Ascorbic acid is the generic name of United Home C-Tab. If symptoms persist, consult your doctor. Anhapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Sige, balik kita mga tugang sa programa alas 8:15 oras mga tugang sa Pilipinas. Asin po sa DCGB. Dengani ngayang problema sa rice angkol doon. Ito bagang isolated sa sarong komunidad naman. At Surigao ito ba ya? So naging issue sa TV. Tidak ang problema sa bagas ito. Sir Henry, daiman pwede na ipariya dyan sa Legazpi kan bagas tigdi sa Rapo-Rapo to sa inmi ko anon ang pamasahe. Pon sa tricycle 56, motor 50, plus habal-habal 25. Abonado na. Kaya nga ni po ako naghapot ka subago. Tamay naaraman ako na sa Rapo-Rapo daimang ki 41 boda 45 na bagas. Ta sabi kan mga nakaurong kong mga negosyante dyan sa Pierre. Grabe nga yari ang gastome kan bagas pasiring sa Rapo-Rapo. Kaya imposible nga yan na may 41 kami boda 45 na bagas. Manggura no nga niya ko ang premium sendo. I mean iyan na well milled rice, boda iyan na iyan na regular milled rice. Nagaabot na mga tugang sa 49 hanggang mga 50. Tapos siyempre pipatong manso gasto sa transportasyon. Oh, yan ang sabi sa kaya sabi ko nga niya, ihapot ko daw sa aga iyan sa mga paradangog ta. Kung kumusta, manggura po dyan sa Rapo-Rapo ang bagas, kan regular, ano yan, milled rice, as in regular, well-milled rice. Tawara talaga dyan ki 41 ta, dahilan nga niya sa distansya kang Rapo-Rapo sa Legazpi. Kaya nga niya, dahi dumang kibaratong bagas sa Rapo-Rapo. Ito, dakulon po baga ang nadadakop na smuggle kan bagas pero wala man po nakukulong. Dapat siguro mahiling man kan mga tao na igwaki may managot kung may mga arog kaan takahirak man po kan pobre na mga parauma. Yan.
Iyang baga na maging economic saboteur ka o kaso na economic sabotage, baga. Iyan baga, kung ano yan, may kulong iyan habang buhay. Magabat ang pangkayan ang kaso ka iyan, di ba? Giro man ang gaday ki napapadusahan, ha? Magpun pa kayo. Hello? Hello? Hello pare, maray na aga. Maaga. Ano man makasuhan niya? Nadali baga duman sa bukatan. Hindi siya. Ano? Sunarid na buliga sa Bulacan. Iglesia ni Cristo. Ayan sana. Data yan kuan. Data yan siguro kuan. Data aram. Kung anong sitwasyon. Anyway, Di pare, salamat ha. Iyan ang data aram kung ano ang sitwasyon. Alright, iyan bagang mga intel funds kan iba-ibang opisina gigamit para madakop ang nagpupugol kan mga bagas na iyan. Nadadakop nga ni iso tago na maray na droga kung gusto dakol na paagi, kung habo dakol na rason, bayain na san they are intelligent. Iyo baga ano? Iga baga kaya nga na igagipigapon na intelligence fund, may ano po kayan? So itong anong ibang term kayan? Confidential fund, di ba? Confidential fund, di ba? May mga confidential fund baga na kaya nga may confidential fund, tapos pwede mong gastuson mga tugang discretionary fund yan kang presidente. Buda nga kaya nga ang vice presidente naging controversial baga so kwan. Naging controversial baga so confidential fund sa DepEd. Biyo bagang pigsaran lag so ano yan, dumangkan mga senador, buda kan mga congressmen na mga oposisyon. Nabako kasurog kan administrasyon so kwan, tapig sa himasian tungkol tabi sa confidential fund. Okay? Iga baga ngayang intel fa, ayo kina, nabasa ko na ini, duwa sa naglaog na text. Alright? Ito. Daiman kita nagkulang sa bagas, kaya lang kamahal digdi sa Legazpi, dakol bagas, na mahalon lang. Iyan pa, dakol talaga ang bagas po na commercial rice. Iyan na pigaapod na mga premium rice, iyan na mga Tiger, ano pa yan? So mga, depon sakop kan direktiba kang presidente, commercial rice iyan. Diba? Kaya nga na yan na, kaya baga, actually, tama itong punto kan ni ito na dangog kong congressman o senador na ibalik tangya supoder kan NFA na magpaluwas kibaga sa merkado. Hello? Hello. Yes. Ang sarap amigo. Barato di ba kalang paroy sa mga farmer? Ang pag-abot sa merkado, mahalo ng baga. No. Sabi nila dahil sa transportasyon. Ano ba kung suggestion kung pwede? Ang gobyerno mag-over kay transportasyon. Halimbawa, nakapaani na so sa farmer. O di, kontrataho na sa gobyerno na. Tangan din ay magmahal. Diyan na nayagi sa public, sa government owned vehicle. So NFA na, ngayon anong ahin siya agriculture ngayon? Pwede man. Hindi ko kami na mahalon pag iagi na kung sa insa ay nagkaabot niya. Tanong sa gasolina. Sa baga minsan nag-abot sa usaro. Tatangya. Ang tao, ito ginagawa ng gasolina. Nagmahal nga yan. Okay. Parang ito mga bibara ka lang sa mga farmer. Yes, na yung nga nagsaragrebisyo. Iyo. Kuyo? Yes, oo. Yan ang hapot. Yan ang hapot. Sige, Migo. Salamat ha. Diba? O yan ang mga questions. Sandali. Mahiling daw kita ki-reaction sa mga online listeners mga nasa DCGB Live app. Good morning, Sir Henry. Shout out po sa mga may gusto na parauma sa Magiron pala. King Reginaldo, maray na aga migo dyan sa Bangkirohan. Ano ito? Sabi ni Ronald Mohar, sandali. Pabati kay Angel Special Pinangat, digdi sa Buraguis, Legazpi. Pabati po sa pamilya Mohar sa Buraguis. Tapos pamilya Valderrama sa Purok 5, Malindang. Salamat po. Alright. Wilfredo Navera, may utang na loob kaya hindi makasuhan. Civil disobedience na po baga, Tito Henry, nangyayari. Iyan na dain na antisipar kan gobyerno
the power of control. The power of control. Sabi ni Ate Ay. Yes, okay? Ayan, tabi. Anyway, mga tugang, ilingon ta na lang. Anyway, nagigibo man kay isperso ang gobyerno ta. Ilingonin. O yan, baga na presyo kang paroy ngon yan, ang bakal kan NFA, 23 pesos na. Linang kawan, so presyo kang NFA, nababakal kang paroy, 23. Kahapon baga kauron ta baga sa NFA. Diba? Yan man saro sa mga pigigibong effort na makakatabang man sa ilingko sa mga farmers ta, di ba? Hello, good morning. Good morning, BP. Morning. Sa 3rd District, Aranihana, Taurol daw ko yaon dyan sa may parting uwas. Napulo na paro talaga. Totally, napulo. Kaya nga, sabi ni Secretary and President Bongbong Marcos, madakol lang supply kang bagas tangon niya na panahon na ini. Taranihana. Yan sabi niya. Ang nahiling ko ba na nagmupakal, BP, hindi mga pakuman mga taga-gobyerno. Pwedeng mga negosyante man na iba? Ayun, negosyante ta. Marero ko tata. Mahiling mo pakaani ka. Mahiling mo baga naman. Pitreasure din daw. Oo. Iyo baga? Ang pigagihan ko. Iyo. Gusto sabihin, paragos ng aranihan mo niyan, Migo, sa Libon, Uwas area. Going to Uwas na ito, tabi. Ngiti. Puwatin sa pulang Libon. Oo. Kaya man nangalas kita ta, tatagain yung bagas. Kaya man so nato parang kuduman sa LRA kan sarong aldaw na ang pangaran malo, bilibon sa imo. Dahil siya magtaram na ano sabi niya sa imo? Basta maray ngayon si Noel. Wala ko sabi niya sa kuya. So kuya niya ako. Kay ba niya si Chafe? Ano nga ako? Marayon ngayon. Padaba ko ngayon, ya? Pwedeng napaburger ka ito. Garo. Pero may gutama kasi na-reparo mo dyan sa 3rd District talaga na Aranihana. Sana, mag-artificial shortage lang. So, na-discover ni Mayor Caloisa, kamalig. Correct. Alam mo kung natagay. Ang style ka dito. Kita ko sa mga taga-gali So, mga buliga bagirig dito. Doon maninda. Iyo. Sa local day, deki local rate check up, Tama man, parang gawin sa mga lokal. Oo, talagang kung yan, nag-itigarani na. Tapos, pinatalit yung mga negosyante. Oo. Tapos, ninitak ng negosyante, ito mo palagaw ng presyo. Sa iluluwas. Puding bagayan. Tanangalas nga na ko, tadakulong baga na mga bodega so Chenekan, nagchereka ito duman sa Bulacan, duman sa ito, sa Batangas, dakulong baga itong bodegang binurukasan, dakulong baga ang bagas. Dakulong nga yung bagas. O pagkatapos ko itong na-discover na dakulong sa bagas duman, ano na? Ni nga ni BP. So, nagkadara kong duman sa Bulacan, pinanaon ni BBM. Saka. Ayun baga, yung mananggan so inot. Ayun, tama. Yung mananggan. Nata pinanaon mo. Iyan ang hapot. Nakulo ng Pilipino. Kung binagas mo ito duman sa mga retailer, di mababa sa bagas. Yes. Oho. Malibong kita? Yes. Yung mananggan ang buhay. Relax lang. Okay, salamat. Ay, napangyari sa Maabaka. Alright, mga tugang, alas 8:25 na po, oras sa Pilipinas. Dagdag na report, sandali lang. Maray na aga tabi sa hiling ko po, kung gusto talaga ang asinso ng Pinas, i-abolish ng Senate and House of Representatives. Yan. Barawasan ako, tama. Nasa linya po mga tugang si Joshua Bino sa dagdag na report. Ramon tadawan mga baretang mainit sa satuyang programa ngunya na pagkaaga. Pumasok na bang headlines ni Joshua? Alright, wala pa. Joshua, come in. Yes, good morning Tabi, VP, good morning sa mga paraan tabay. Sa dagdag pang bareta, may problema kitangon yan sa bagas. Pero sa pinakaugat kayan, may problema man itong mga parauma. Tanong minsan VP,
subinilog na programa na dapat ko na mapakinabangan na ninda, minsan delayed ng maray ang implementasyon. Ehemplo, kumusta na itong 3 pesos na subsidiya kan Provincial Government of Albay na i-download sa National Food Authority o NFA na makakadagdag sa buying price kan mga albayanong paraoma na mapabakal min paroy. Halik sa 19 pesos baga BP, isinakat sa 23 pesos. Kung halimbawa mapangyari na itong 3 pesos na subsidiya kan na provincial government, mas malangkaw pa into 26 pesos. Kaso hapon sa follow-up ta, kinumpirmar ni Madam Jahara Pabilando, spokesperson kan NFA Bicol, na wala pa man sindanin na resibi o dahil pamangki na i-download sa NFA na pondo halik sa provincial government para sa nasabi ng subsidiya o dagdag na 3 pesos. Medyo malabog ng mangyari ni BP sa ngunya na bulan kan na September and October dahil lang inabot na ini kan na COMELEC election ban. Dahil naman ma-download sa NFA ining mga bulan na ini. Sa presente, harvest season man ngunyan, aramihan. Ibig sabihin, dahil na naman otro sa pangadawang pagkakataon, pangadawang harvest season, mapapakinabangan kan mga albayanong paraoma itong pinaghahalat ninda na 3 pesos na dugang na subsidiya. Bulan kan Mayo BP kan magpirmahan ang Provincial Government of Albay buda NFA Albay kan sarong Memorandum of Agreement manungod nga ni dyan sa Palgo uyan na additional 3 pesos na subsidy. Tinumbahalan ni nagkapirang bulan dahil pa man na-download ang pondo sa NFA. Ang pinagnangalasan BP takasuhapon baga sa kumpirmasyon ni Madam Jahara, so Malinaw, local government kan Malinaw, nakapag-implement na kan sa indang subsidiya na 2 pesos and 50 centavos. Ang dakulang hapot, ano ang nangyari to dahil patulos na implement itong memorandum with the provincial government na inutan pa kan Malinaw, pero kung tutuuson, nahod dyan sa Malinaw na magkaigwa kay MOA sa NFA. Kaya iyo BP ang nagiging hapot ka nagkakapirang paraoma kung napano and noarin ito nindaman pwedeng mapakinabangan palalo bagangon yan medyo magabat-libat ang presyo kan mga farm inputs kung makadagdag na itong makaabot na itong 3 pesos at least lamang BP dakol ang mainganyar na paraoma na magpabakal kan sa indang inaning paroy sa NFA for buffer stocking na magagamit man kan mga local government units may distribute kan NFA in kaso magkaigwanin na emerhensya o in kaso magkaigwa alagaday mang pigahagad nin mga darakulang kalamidad. Kaya ana po, kumusta na? Yes. May kanta pagkakaan so si Frida Aguilar. So mo kantanta ka naman. Arog ka sumaguduman sa baretang ko lalapnit. So mong kantanta ka naman. At may si Kuya Diyos San Jose. May suggestion sa NFA na magkaigwa kay marketing staff na maglibot sa mga madali na mag-harvest para sindan na sa na magbakal. Iyo, tabi Kuya Dio, kaya lang dahil kinag-iikot, sindan sa mga paraoman maduman sa NFA para ipabakal. Diba? Maray maninin na sindan mag-ikot, di ba? Magluwas sa NFA, yun mag-ikot para magbakal kay Paroy. Pwede, di ba? Tapos kantaan mo kay, kumusta ka aking mahal? Sana ay nasa mabuti ka. Huwag mo sanang intindihin, nakakaraos din. Panaginip ko'y ikaw lamang, sinta. Kahit na ang bigas ay mahal pa. Sinta. Okay. Yes. Gari ando dako, dai ka man sa Kuya Bilib. Nag-speak sa pag-imo umaw mo sa nako. Gari ando dako, ano lok-lok mo gari? Pigdudahan mong ay gari nga sintonado nga ang pagkakanta. Gari nga maluya.
Bawal magkontra? Ano? Bawal ba magkontra? Sabagay. Pero sa isip pwede. Okay. Yes, BP. Dapotan lang iyan kan mga parauma sa suhaloy mindang pinaghalat, sagkod ngunyan, hahalaton pa. Yes. So, sabi na, disibili. Sabi ni Kuya Tony, bata ngayon maray ang panahon. Hello? Sabi kang sinta mo, Ano na? umundo ka na mahal. Mahalo lang baga. Pundo na ngayon Malta. Bata ngayon mahal ang bagas. Magtrabaho ka na na. Trabaho na ngayon, boy. Pati si Kuya Tony na problema. Bata ngayon maray ang panahon. Bata may low pressure. Yeah, okay. Lalo kung nasa konseyo ka na. Eh, puro pundo ka daw dyan. O, sige. Bye. Alright, mga tugang, ang mga balita na iba pa, susunod, alas 8:31 po ni Naga. An oras hatod sa Indokang GSM Blue. Choose GSM Blue Mojito. Now in cool litro. EO Executive Optical, Expert Eye Care, state-of-the-art facilities with branches in SM City Legazpi, Pacific Mall Legazpi, Centro Mall Pulangi, and SM Sorsogon. EO, love your eye. RightMed. Pag may check, that's the right one. The right one is RightMed. Join na sa Genericard Loyalty Program. Punta na sa Generica Drugstore at mag-register for free. See posters and print ads for details. Sara Geronimo po para sa TGP. Di na mahihirapan, may maaasahan, may matatagpuan, kaibigan sa kalusugan. TGP. Sa TGP, may affordable at maasahang gamot na malapit sa iyo. TGP, ang iyong kaibigan sa kalusugan. Aray pero di bibigay. Heidelin Diaz po, sa sakit ng katawan, mag-Alaxan FR. Tagos sa pinagmula ng sakit. Andae abot kan pahid-pahid, pigtatapos kan Alaxan FR. Laban lang, Alaxan. Unilab yan. Ibuprofen paracetamol is the generic name of Alaxan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano, Yashano Mall. Yashano, Yashano Mall. Yashano, Yashano. First time magnamit ning Red Horse Dre. First time masiramon urutruhon grabe. First time enot mong namit ikwatulo sipa masiram. Astig ito, wow, wow, wow. Red Horse Beer, lakas ng sarap, lakas ng tama. Red Horse Extra Strong, the #1 beer, ito ang tama. Drink responsibly. Sa lakas ng sarap at tama, lakas makasulit ng Red Horse Beer. Drink responsibly. Branded ba na computer ang hanap mo? Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ang sagot dito. Yes na yes! Available sa Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ang brand new at dekalidad na laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, CCTV sales at iba pang computer supplies and equipments na hanap mo. Ang presyong abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ay authorized service center din ng ASUS, Lenovo, Epson, Brother, Canon at ng Sharp Copier. Ano pang hinihintay nyo? Punta na sa ACES! With branches in the Bicol region, PC Micron Enterprises, Tanzo Alegre Building, Tibuaya Street, Daet Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Sorsogon City, and PC Micron Enterprises, EJ Rubio Building, Gogon Sirangan, Virac Catanduanes,
dito sa Legazpi. Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ay matatagpuan sa ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Tumawag sa cellphone number 0917-558-0067. Dito ka na sa Aces. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair and services, maaasahan pa. I-like and follow sa www.facebook.com/albaycomputer. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Hapot. Ano nga niyang hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Sige, mga tugang, balik kita sa programa alas 8:37 oras natin sa Pilipinas. Balikan tapuan mga bareta. Hali po dyan mga tugang sa luwas. Nasa linya, dagdag na report. Siya na inot, Jimmy muna. Alat ngo na, ilingon ta daw ko nagluwas na so, ko nag-abot na so text ako ni Jim. Wala talaga. Pinagtatampuan si Jimmy ng panahon. Jim, come in, Jim. Yes, BP, pane, pwedeng tumangkas na naman ka niyan. Natatada-tada mo pang buhok sa kusainan. Onin na naglaog na. Turo to lang. Aning turuto lang kan mga dikis sa Maninila? Asin Tandarora nagralataw. Kung sa tawo garo sa likod baga naluwas anto lang araw ka di man pigisin mo gari surib sa di. Amo. Arugan? O sige daw kung tadaw yan kung maray man ang ganyan na habang... Anong maray? Bako ni maray? Kung maugma lamang kita kan ngunyan na agaw, mamundo naman kita kayan. Sige daw. Mas matindi ni duman sa mga expose niya to sa Masarawag. Sige daw. Turuto lang kan mga diki sa barangay Maninilatan, asin Tandarora sa Ginubatan. Panibagong kabtang ininin problema tabi BP. Kung saan sa mayon unit, na-discover kanin inspection kan sanggo niyang bayan sa pamamayo ni Vice Mayor Dimaan Onghoko kung saan base sa pagkaintindi kan sanggo niyang bayan iguanin 3 meter both side na buffer zone. Gustong sabihin 3 meters ang distansya halis sa pundasyon ni na mga flood control project sa Riki struktura bawal ikwari dahilan saan mapipiligrohan iyon mga proyekto natural. Durante ka na hiling ninda Kagawad Babanyagan, Chairman Committee on Public Safety kan sanggo ng bayan Ginubatan. On the spot, nasabi kan mga ini nakaipuan ipapunduan kwari sa barangay Maninila asin Tandarora kung siisay manan mga kwari permitikan na probinsya. Dahilan sa pundasyon o base kan mga diki tabi BP urulwat na gustong sabihin kung sa tao naglalataw na ang tulang ngunyan silag na ang mga base kay ni kung diretso ang quarry operation magkakabiring ka ang mga proyekto kan gobyerno na ginastusan kikadarakulang pondo. May punto ang mga tao bilang mga taxpayers na magreklamo sa pagsabing kung magkararaot ang mga flood control projects na ini natural sayang kan kwarta. Pero kan sayang kan kwarta delikado ini sa inda. Danguguntan intervista niya to kay Kagawad Babanyaga tungkol sa bagay na ini. Pati itong gilid kan dike, may script na. Oo, hararom na. So, minaluwas na. So, so 3 meters buffer so nawara. So dike, nagluwas na. So, iraro. Yun, manduman sa DPWH, kasabay mi sa Penlo, kasabay mi sa MGB, naghagad na ako sa i-recommendatory.
tangani may speedy meaning pagpasal kay resolution direct na duman sa provincial government to stop the kay po ang stop dapat duman properly guided kan Penro. Anong particular yan ng mga barangay? Manila. Sa Tandarora, recommended nila na ibalik sa dati, sabot nga sa tubig, sa daloy kan tubig. So, magkakaigwa kitang buffer zone, 3 meters both sides. Ini yung sa ibong, sa Manila, medyo hararom ng problema ini, tahalawig na itong dinalaganan. Nagluwas sa kapos na diki. Low plus 3 meters? Dahil na nga ni, nailing mo na nga ni. So, kung sa tulang, nailing mo na sa tulang. So, kaya po na ito, pundohon mo na. Ang recommendation sin, pikalat ko so speedy recommendation sin sa aga, magabot. Kung magabot, ako lang nakatabi. Ano masabi mo ko to lang na nagluwas. Masunod ka na nun, masunod sa to lang. Kung ano ba gayan? Utok. Tingala sa mga barita niyo. I-relieve mo na ako, Digday. Pagkaingog na mga barita, Digday. Bulod, daran ni sa dikip, tutupag. Bulod, pinatupag dahil man pinatindog. Dahil naman makatindog. Diki, luwas ang talentod, luwas ang pundasyon. No, yung pundasyon, luwas na sa tulang. Ano pa masunod ka? Gari gusto ko na di magpasalida sa programang ini. Ano masunod ba sa tulang kung silag na sa tulang? Bunmaro. Bunmaro. Malumoy na bagan Bunmaro. Ipagma mo naman ako niya nagawa. Pero masiramon bagan Bunmaro sa pasapon? Ay masiramon. Lalo kung bako kang high blood. Kung bang high blood ka, lumumay luway ka. Pero kan silago na sa tulang, ararum mo na data BBP, so rubra na duman sa sukulan rarum kan pag na daw, pag sabi ni Kagawad Bob Banyaga, kariba niya, so anong kariba niyang ahensya? Kompleto sa kanyang ahensya, DPWH, Penro, Senro, Penro, Enro. Malat sila kinakomendasyon ta. Nga no? Ibuan, resolution na pondohon. Sabi ba ni Kagawad Banyaga, may hinapot siya, kundi anong, pang mahagad niyang rekomendasyon. Sisan. Nga no, sumang reaksyon ka nahiling itong sitwasyon na ito naruluwas na sugusok kang buda, so pundasyon kang ano yan, dike sa Manila buda Tandaro. Ano so reaksyon ninda sa mga, halimbawa ngaya, DPWH, Pendro, ngaya, Pondohon nga ni. Pondon. Anapot. An kwandigde. Natata nag-imbestiga na naman sa Kagawad Bob, may nagreklamo. May nagreklamo nga ni. Naluwas na nga tabi, so tulang. Oo. Ang problema puon sa na-expose niya to ang mga sistemang ini. Dahil man baga nagkakangaranan kung sisa yan mga quarry permitted digday. Anapod ka, data privacy. Data privacy mananggad. Oh, data privacy. Pero kung ika ngaya may konsensya ka, ika mismo makonsensya ka, kan mga nangyari ngayon, rumampahog baga andiking ang tanagaba ang pundasyon. Paano na yan? Planning ay na to Rehab, punduhan, trabaho naman. Continuing registration. So anong kung kayo, anong plano na Vice Mayor ang Hoko Buda na nakagawad Bob Sanggunian? Tiyalat nga ni sa mga rekomendasyon ninda, asak baga, tanganing magibuan ki resolusyon, at tangani daw tamagibu ki resolusyon. Nakakairi ba na ninda so ahensya kan gobyerno? Kaya po ang prot. Dahil na po si Kagawad Bob. Ha? Dahil na po si Kagawad Bob. Dahil man ito nagtatrabaho sinda, susug sa hinda man kayong mandato. Tama man. Tama sa Kagawad Bob Buda sa Vice Mayor. Alangan man kami ngayon magpapundo ka na dahil man kami kang poder. Di ba nakabot pang kay Mayor, along kalinturaw kan si Mayor pure legislation man lang sinda. Iyo. Dapat susanggunian gayod, ma-committee report, address, i-copy par ni sa Mayor, Executive, Chief Executive. Kasi Mayor, magabi pa purundo ba ni Mayor ang si Mayor dahil na sa masarawag baga dahil na nagagisan ko niyang bahin kan niniling niya, automatic nagpaluwag siya ki staff.
ipapundo. O sige, Pero alam kung tang lumawas ang bone marrow. Gaba na ini kung mabun maro pa. Madali na sa bun maro matugbad. Pati ang problema ka ni, kung pati sa bun maro, marimati na. Matagilid na sana yan. Pag tinamaan yan yung kinmakusog-kusog na ba, matagilid na sana yan. Pag nadangog mo naman na may nagiribakwar na. Iyon na. Bun maro na ito. Dandil. Yan, bibi. Iulok-ulokan ta na sa nainita. Iyo ta, ako na ako magkinita. Ako talaga, maduda ko, baka mag-retire kita sa DCB. Wala na kitang buk. Naubos ang buktang ini. Alright. Iyasan ta naman ni Kianji. Iyasan ta naman kay Anji. O si Anji na kanan dagog na Anji. Maski si Anji, pwede ka ding ang bun maro ni Anji. Pwede yung kadal-kadal na. Ako, harayo kay Anji ang bun maro magluwas. Arayo. Pati ang mga gusok-gusok harayo yan. Then makaluwas. May bugon pa? Malaka. Jimmy na salita, DCGB News. Malaka. Hello. Ay, si Engineer Marinaga. May school si Engineer Mer. Pag-ari. O, din mo na kita kay Ans Galero. Ans, good morning, Ans. Ayan o, sweet light. Bone marrow. Bone marrow, pinag-asikaso niyang kung paano masupsop. Ay, iba pa pala din eh. Smoke-free unit, Legazpi, aminadong bako, gabos na establishmento nakakasunod sa smoke-free ordinance. Yan. Nadagong mo itong report ni Jimmy? Ako, di ako nga dit sa imo. Kasama, para ding iling takabaga. Ganun nga ako, arayo man inima. May ibog. May ibog ang kuhan. Ang naramdaman mo sa interfaith? Interfaith relationship. Parang Sir Glenn. Interfaith relationship. Maray pa di ako nag-istorya. Napasara lugod kita. Pero maray man talaga na may interfaith relationship. Makaka-experience ka. Wasan mong bone marrow. Imagine mo na pati ang bone marrow, ma-experiencean mo. Diba? Pati ang pagkaon na nagpupula, dahil pili ka unon. Diba? Baka, makakaukod ka. O bala ka na kaya itong bone marrow ni Jimmy? Ako na bala. Iyo ta, kumbaga, niyaon duman, properly represented ito, ihapot mo na lang kung anong rekomendasyon. Tandarora, Buda, Maninila. Iyo, okay? O di, mabareta ka na? Wala. Wala ka na kay Jimmy ta. Basta ako, makasok ang paniwala ko sa imong, dahil maabot so mga turuto lang na yan. Okay? O sige, go. Uy, VP, good morning, ganaray sa mga parantabay. Sa mga dagdag niya itong baleta daw, paspas na ang pagirumdom ka na gobyerno lokal kan Legazpi sa publiko na sa mga private establishments na magsunod sa smoke-free ordinance kan syudad. Aminado man ganaray ko niyan, ang smoke-free unit na daiman gabos na nakakapag-komple sa siring na bagay. Ini ang sinabi sa DCGB News ni SFU team leader Jose Balbin matapos nasusog sa datos ninda na 267 na inspect na establishmento niya na taon sa palibot kan syudad nasa 120 sa naman ang nagkukumple talagang 100% smoke free na mga establishmento dito sa syudad kabtang kan pahayag ni Balbin. 267. Ikaw naman ito kitang 120 nag-comply, 100% training nag-sunod. Ikaw sila mga smoking expenditures, nililinig po ang mga kapalibutan ninda, dahil mga upos ko sigarilyo and may mga advocacy, poster. Na kung sa inyo po yan ang mga criteria ka sa tuyang pag-evaluate. Ano requirement sa pag-apply kaan? Bako pag nakalusot ka yan, tabugta ka ng tindahan mo kingay, smoke-free, ano ito? Compliant, tarugan? Oo. Ikaw ba, ako kung nailing ng mga karatula dyan, o dyan, kay Chakris, dahil lang kung nailing dyan na mga frame na certification from Legazpi, smoke-free sinda, establishment.
Di ba? Oo. Like, igwa ka nga, bawal nga magsigarilyo sa establishmento mo, may poster ka kayan. Oo. Tapos, in kaso man na mailing man, ma-inspect ka na team, na wala nil mga poster sigarilyo, wala nil na nagsisigarilyo dyan sa bisinidad ka sa indong establishmento, pwede kang makapag, kumbaga, ma-recognize bilang smoke-free na establishment. Bayad man yan. Dahil magibayad na. Wala man, VP. Pag-isipan ko kayang ma-apply kita. Kasi siyempre, ano yan, basta ang ko, nag-inspection yan, di ba? Ilingon ko may sigarilyo na nakasuso nga dyan sa gilid kang poste. Sa mga bintana. May poste nga sa mga grills, sa mga bintana, o may poste. May, ano dito, may upos. Di ba? Kung bako may upos dyan nga sa gilid kang barisbisan kan building mo. May nulog kan empleyado mo. Pwede ba ga? Klaro kaya, di ba? Dapat dahil ka yan. Wala ka yan. Gari kaya tana yan na ganaon. Dahil magkita nagsirigari yung digdi. Kaya, sabi man ni Balvin, bako man sana daw ini sa mga award na bako sana dapat ang pag-complete para sa award, kundi para ini sa kaligtasan kan sa indang mga empleyado. Tama. Indang mga consumers, kung madlan nga yan, may nagsisigarilyo, delikado yun sa salud. Naling mo itong smoking chamber duman sa Korea, sa Seoul. Nasa taho baga, nasa gilid ng tilang baga, so salming na transparent. Kung masigarilyo ka, mapundo ka duman sa gilid ng tinambo, duman ka makulong sa transparent na post na salming. Duman baga sa paglawas na sa Incheon Airport. Pero, di ba, may nituno ng pati. Ang smoking chamber ninda, buday katala, din ang maluwas sa palibot, maski open spaces siya, nakakulong ka, nakakulong. Kaya duman mo talaga, didismayon ang buhay mo. Luwas mo, dara mo gabos sa parong. Luwas mo gabos ang parong. Di ba? Di magayon. Pero sa mga designado nga ng smoking area sa Ligas, pero di ko na nailing. Pero dahil naman. Dapat yun, magbugtak yung mga chamber dyan. Taka ito, yan na, akasya dyan sa may Capitol Annex, smoking area yan. Oo. Kaya lang, wala man dyan ka matuko, sa gilid kang poste o kan akasya. May mga establishment man baga dyan, Diyan sa likod ng kan City Hall, igwa dyan kitalisay, gayo, may kahoy dyan, dyan ka ito. Sa dating airport, igwa duman sa may luwasan. Open field. Dapat ang smoking area talaga, bako open. Close man giraray. Naka-close ko ta, naduman mo, huhornohon ang buhay mo. Kaning pag-sup-sup mo kan sigarilyo, ikasangan makakahangos, dahil maahangos kan maaragi. Pati so magkaiba mo magsigarilyo ko, makahangos man. Oo, kaya di ba? Kaya nalingo itong model duman sa Seoul, Korea. Iba sinda eh. Iba ang sendang smoking area. Okay? Tapos, iyan magsapigapod na, pag yaong ka dyan sa smoking area ngayon mismo, isolated case. Isolated ang fight. Sige. Pero, sa mag-inspection na ra, sir, di kasabay sa parong. Hilingon ko kayo po sa sigarilyo, etc. Pero sa parong baga, napaparong baga yan? Aircon, ang apod kan third-hand smoke. Ngayon, naglaw ka sa sarong kwarto, may nagsigarilyo sa kwarto, uminali, sinupsup kang aircon, paglaog mo, mamamarong ang sigarilyo, igwa itong nikotin. Third hand smoke, ika. Rimati ka mga galalay. Okay? Sa Central VP, ang informasyon maligdi sa lawas, kabahan si Boy, Ans Galero, DCGB. Salamat, Ans, sa report. Hali dyan sa lawas. Hello, good morning. Hello. Hello. Sir, good morning. Morning. Morning, boss. Hello, magkilo ka? Ako. Okay na. Yes, order ka na, bossing, amigo. Reds. Nag-drive kaya ako. Sige daw. Dapat kini, naka-spray man ako. Naka-Bluetooth ka man gayon. Hands-free sa South. Hands-free, ayo. So, naka-built-in. Iyan ang pigsasabing yan na, yan na tungkol sa smoke na yan. Yung mga award yan, ba yun? Igwa. Sa Indo, pwedeng gumana na kamukhaan. Pero duman sa dati kong pigtrabahuhan, imposible ito. Grabe doon na nagsisigarilyo. Sabi mo nga, iuposan na, madako pang kasi upos, may penalidad? May violation na, uposan na. Duman bigo sa kwan. Duman sa dati kong pigtrabahuhan, nakabuhiyat doon na yan, Duman bigo sa Davao, nakaabot ang kinagkaperang beses na, darkulaon ng karatula sa post sa pintuan kan establishmento.
Karo sa na nakabugtak, no smoking, 10,000 pesos. Iyo sa na yan. Oo, nailing ko talaga. Hindi ko nagbinago na itungon yan. Taloy ko naloy na akong nakaduman. Di ano nga ganyan, may mga pigatas yun, pigideputize ba ganyan, alam mo, makuha ka kibirmate sa City Hall. Oho. Tatawag ka kaya smoking ordinance, araw kaya naman. Yan. Di ko na pigwa barasa ka ito. Alabaon. Ako na nalakaw kaan. Di ko na pigwa barasa ta. May nag-inspection naman sa mo. Iyo. Ikaduwa, halimbawa, ako ang dineputize kang opisina ng manda ko, so amo ko, nakupunggo. Iyan ang... Amo ko mismo nagsisigarilyo. Iyo baga. Amo ko, nagtatapok mismo dahil sa trampo. Nyan. Bata. Narondoan mo tabi, so clean up drive baga kan uminaging simana sa Legazpi. Number 1 bagang nadagom ko sa bareta ko. Opos ka sigarilyo, number 1 na nako Number 1, oo. Yan, sa smoke ordinance na tigyo sabi. Ang example ko, so dati kong employer, ay dati kong pigtrabahuhan. Ako na ako ma-mention, yes. Yes. Sa dati kong pigtatrabahuhan, mamulat man sa ibuka na ordinansangan, kung ano man ang ninda, na dahil man nangyayari, implementor ninda, dahil man pigigibo sa trabaho ninda. Puro man siya na maapo, dahil kini ang uning ang gigibuhon taro-garo kini, at temperang simana, balik sa dati sa traffic. Iyo. Talagang dapat ang implementor mag-implement. Yes, Regardless kung ano. Kaya lang, tao ko mas example ko sa imo na so amo ko para sigarilyo. Dakupon mo itong amo mo. Karaman mo ito. Sabi ba kang city, maglagnayat yung mga tao naman kaan, magdakop sa opisina. Kung ako para dakop, amo ko report ko. Posible yun. Gusto mong matanggalan kang trabaho? Oo, dapat, ito silon. Kung magayon sulit, pero pagpapasunod ito silon. Yes. Tapos, ano mo ba so, yan sa environment, so yan ang sasabi mo, nag-clean up ka mo, Ako tabi, amigo, 30 taon ako clean up dyan sa may puro. Dahil, bako sa gusto ko maglinis. Bako sa gusto ko, dahil obligan kami kang opisina may. Yan, So, ang ibig sabihin, ang paglinig baga, dapat mapood sa imo. Iyo. Sarong mo nga di dapat yan. Sarong mo. Pag sarong mo dahil ka naglilinig, dara mo sa opisina mo. Wala, dahil ka nga nagkakarigos, namamarong ka nga, paano ka makalinig sa palibot mo? Unang observation ko naman sa clean up drive, kadwarang akong kontra sa environment. Kasi ako gusto ko man maayos ito, maski dahil ko naabutan niya na pala. Isipon mo, 30 taon ako kilinig, iyong ate, ang tiga-ali ni. Iyo pa rin, totoo yan. Tapos, ang nag-iulog ako, duman sa mga official me, sa may mga darang tarpaulin, mapariretrato. Pagkatapos? Ipapost nila sa Facebook. Pagka-post? Tapos hindi may honra, may mga certificate, pati pagkatapos ka may mga awardee. Iyo adi. So, sa muya na, ini talaga, ako mismo nag-experience siya. Sa totoo, abo ko, pero di ako maginibo Correct. Masunod ka. Ikaw ako kang amo ko, na sa pita 30, ay sa araw kayo aldaw, marilinig kita duman. Alas sa isyaong ka na duman, kung isipon mo, alas sa turog pa ako minsan kahit ito yung trabaho ko, turog pa ako makakamo niya, nag-aatap pag nagukurang na talaga. Iyo. Atap na pagpata. Pero so, itong nag-iyo sa trabaho pa ako, ang alas sa isa ko, mag-aaral magbuhat. Totoo. Kung ako kaan, inapot ko sa amo ko, ako bossing, ini niya ako, mapulinis ako, pero kasabay na ako. Pag nag-iyon kami niya ako, kailan sa Ace, kaya aldaw na yan, may overtime pay kami. Gusto mo yan sa agad, ka ng trabaho? Makatapos ka? Ano ba? Tarap ko man ito naman sa mga subordinate ko. Yes. Ilaw ko na yan ito sa board ko. Kasi ay dahil kita tinugutan. Basta mag-alaw kita nga sa Yes. Alaw kami nga sa rilig-lilig kami duman. Ngayon,
sorry for the word. Grabe sa lilig mo itong mga kasama. May pirmi na mga, yan ang mga Coast Guard na yan. Picture. Isa ako dito, ano? Oo. Uli sa mga comment ka mga, hindi na ako makakaranil. Oo. Andara mo ninda. Kami nga yung mga casual, kami pirmi nga yung bibala digdi. Yun nasugo, maglinig. Yung pirmi, dahil ka pili mag-absent ako, dahil ka sildo. Yes. So regular, buda sa ibang mga boss. So, iligon mo, kung ang tao naglilinig na magkudok sa buhot niya, gimo niya daw ang pagsulo siya. Tama. Tama. And to think, nahiling mo sa mga officers, sa mga nagpaparitrato dumato, clean up the... Hindi pa sila nagkaido ang award. So, itong nagkurot ko talaga, walang award. Yan sana. Okay. Tapos uni pa naisiyan ko sa ibang hindi na kumaranda sa iba. So, isla ka na tinawag siya, dinilinsyan pa. Yan, naiko po. Magayon makuta, sabi nagdidilin siya. Magayon makuta, siyempre. Ang pagdilin siya baga, abilidad. Yes. Halimbawa ako, may catering ako, inano ko dyan sa imo, tugok mo sa kuya, alam mo ako magdilin siya. Iyo baga. Hindi, grabe man. Yes. Nagulpe. Nagulpe. Basta na, ako na naman, ang bottom line kay Nerigo, implementation. Yes. Okay. Kung naman kita talaga nagpo-fall sa implementation, ma-implementar. Okay. Sabi ka, din na nagpag-asaan sa empleyado. Sabi ka pwede sumaway sa amo mo. Iyo, tama. Masunod ka. Masunod ka, And kung sabi nindang nakakuha ka siya nag-i-opos, tawan nindang penalty yan talaga ninda. Kada opos, para 20. mamatihan kayo itong establishment na ito. Okay. Kasi kung wala talaga mangyari pa din. Wala talaga. Yan. Okay. Sige, Migo. Salamat. Okay. Salamat. Alright, bye. Diba? There's a reason for the sunshine sky, and there's a reason why I'm feeling so high. Must be the season when that love light shines all around us. Alright, mga tugang, salamat kan sa nung pagantabay. O sa aga naman, adyan hapon palan, alas 3 po sa programang Pinky on Mo Baby. Goodbye, mabuhay. Tapos na ang programa, Lakaw. Padanayon ang pagkamuot sa kapwa. Let your love flow. Hapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda? Ang Jim Coffee may bago pre, may